Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. Metie zournalis inn briye dan Lafrik, bann etidian Liniversite Moris inn ranport premie pri dan African Fact Checking Award dan Kenya. Kolaborasion ant Minister Lasante ek Teaching Eye Surgery Foundation akot 15 operasion inn fer dan Moris par Dokter Christian Pounte depi Laswis. Dan sa edision la, nou pou zwenn Indauti Gokul, enn vev ki inn fer elvaz vas ek li vann dile pou sibvenir a bezwin de so lafami. Lor plan internasional, azordi 11 novam, Lafrans pe komemor 104em aniverser larmistis de 1918. Metie zournalis inn briye dan Lafrik. Bann etidian Liniversite Moris inn ranport premie pri dan African Fact Checking Award dan Kenya. Sa konpetision la inn organize pou rekonpans bann zournalis afrikin. A note ki sa bann zenn zournalis la ti an formasion a la MBC. Fact-checking, swa verifikasion ek kont-verifikasion, enn prosesis ki absoliman inportan dan aplikasion bann zournalis pou asir zot enn bon provenans bann informasion. Fact-checking ansegne par Christina Chan Mitou a Liniversite Moris. Li finn akonpagn bann etidian okour zot travo resers avan ki zot ranport Africa Fact Checking Award. Nous enseignons aux étudiants comment faire des enquêtes un peu plus approfondies que le journalisme habituel, les reportages habituels. J'ai incité mes étudiants à participer à ce concours et c'est la première fois que les étudiants de l'Université de Maurice remportent les deux premiers prix. Pour le groupe qui a remporté le premier prix, ils ont remporté 2000 dollars. La deuxième étudiante a remporté 1000 dollars. Ekip gagnant finn benefisie enn staz MBC pandan zot formasion an zournalism. Pandan nou staz a la MBC, nou finn gagn lokazion met an pratik bann skills ki nou ti aprann a liniversite, me anmemtan nou finn aprann kouma lemond di zournalism li fonksione, tout an resevan le sipor de profesionel de la MBC ki ti la pou gid nou dan nou bann travay. Fact-checking anpes bann piblikasion fos informasion. Nou proze ti konsern le fact-checking de trwa afirmasion lor vaksinasion bann zanfan ek vaksin Pfizer. Nou finn gagn sa lor enn lartik lapres. Ek kouma rezilta sa fact-checking la, nou finn trouve ki bann afirmasion la ti fos. Sa proze la, alor, li vinn montre nou vreman linportans fact-checking. Bann tem resers bann gagnan ti piblikasion bann artik ki kontenir bann informasion tronpez lor vaksinasion bann zanfan. Dan zot rapor, nou retrouv lartik pres lokal ki repran deklarasion group Novax for Kids. Sertin bann afirmasion ki finn pibliye ti paret doutez ek finn verifie par bann trwa etidiant. Enn kolaborasion ant Minister Lasante ek Teaching Eye Surgery Foundation, enn medsin de sa organizasion la dan Moris pe fer bann operasion lizie. Pre 15 operasion inn fer par Dokter Christian Pounte. Kauden Naganaden, diabetik, fer parti kinzenn pasian ki finn fer enn loperasion lizie. Parey pou so kamarad lasam lopital, Shyam Baloukram, li ti viktim enn aksidan dan travay. Mo ti gagn problem dan mo lizie, mo bann lavenn inn segne. E samem ki mo'nn fer loperasion la. Parski mo lizie gos pa ti pe trouv nanye. Diabet ki'nn fer sa. Mo'nn opere yer. Li pe prevwar ki li pou oke mintnan. Mo fek al ar dokter la, li dir mwa tou kler, tou lavenn, tou disan kaye li finn tire. Ler mo ti pe fer bann travay lour, ki mo ti pe sanz enn baskil, ki delwil ti tom dan mo lizie. Delwil la ti inpe so. Ler mo koumans santi mwa, mo lizie koumans trouv flou. Lerla ki mo vinn lopital. Ler mo vinn lopital, si mo gagn bon medsin, enn bon tretman, ek pa'nn tarde pou mwa. Kan mo'nn vini, lindi mo'nn vinn dan randevou, merkredi mo'nn admet, zedi mo'nn opere. Ek zordi mo gagn desarz. Dan toulede ka, zot loperasion ti fer par Dokter Christian Pounte e tou inn bien pase. We are doing retinal surgery, which means most of the cases are due to diabetes. Nou fer bann sirurzi laretinn, laplipar bann ka lie a diabet. Sa maladi la enn gro problem, pa zis pou Moris, me osi dan mo pei. Sirurzi laretinn fer dan fon lizie akoz diabet koz bann gro dega. Gras a kolaborasion Minister Lasante avek TESS Foundation, nou pou gagn bann ekipman ek personel pou tre motive. The TESS Foundation, the equipment is very good, the staff is extremely motivated. Kooperasion ant Minister Lasante ek Teaching Eye Surgery Foundation inn demare 10 an de sela. Bann dokter sa fondasion la inn fini fer sink vizit dan Moris sa lane la, pou ena enn siziem an desam, li pou konsern sirtou operasion gref korne. Lot vole sa kolaborasion la, formasion bann dokter morisien. Depi ouvertir enn inite oftalmolozik dan lopital Souillac, inn fer ziska 3000 intervansion sak lane, zot konsern mazoriterman bann ka katarak. Koup di Mond foutbol pe fer dan Qatar apartir 20 novam ziska 18 desam 2022. MBC, ankor enn fwa, inn ranpli so rol de servis piblik ek li pe propoz bann match an direk apre ki li finn gagn drwa pou nou teritwar. FIFA inn emet bann direktiv bien strik an term responsabilite an seki konsern difizion pou nou larezion. Kat manm biro politik Reform Party inn kit parti. Zot inn zwenn lapres azordi pou koz lor bann rezon de zot demision, notaman bann mank kominikasion, insilt de lapar de zot lider, entre autres. Le leader ena enn karakter ek enn arogans extrememan red. Larogans du leader, dayer, mo bann koleg ki akote mwa pou konfirme. Mem dan bann reynion prive, kan nou poz bann sertenn kestion, li la pou abes ou, pou ofans ou, kot nou pena enn freedom of expression, kot nou pa kapav express seki nou anvi dir e aport enn lide. San vinn dimann nou ki nou lopinion lor la, la nou tann dir li al tap laport PMSD avantier, li pe rod enn lalians ek PMSD, me an demandan ki? Savedir nou, nou la, kouma bann poupet, nou aksepte seki li anvi dir. Yer, mo'nn trouv enn de zournalis ki vinn dir ena otan lane de karyer, zot indepandan. Biensir, sa bann zournalis ki mo pe dir la, bann la pou idantifie zot, zot mem. Si apre nou ena pou koz plis lor la, mo dispoze a koz plis. Vinn demanti mwa ki ena zournalis ladan pa'nn promet zot pou gagn tiket pou eleksion zeneral de 2024. Vinn demanti mwa ki avan vinn lor radio, sa bann kestion la pa'nn fini prepare par le leader du Reform Party. Ena inn promet pou gagn tiket, ena ki pe al tel plas pou vinn pratik bann kestion, pou vinn dir, mo poz sa kestion la, to reponn sa, kan mo finn reponn sa, to poz mwa sa kestion la, e mo ena prev pou sa alapwi. Nou konn to proksimite ar Sherry Singh, nou konn ki dimoun ki antwa avek li, ki mem mo dir pe fer agwa, ki pe fer, ki travay ki pe fer, nou ena tou to informasion. Reform Party, li pe vinn kouma enn, parey kouma lepep dir ou tande dan kat kwin, ki li enn sel one man show. Li fini prepar kouma, to dir, kan nou ena fer enn konferans de pres, nou, nou pa gagn drwa fer sa nanye. Nou pa gagn drwa amenn okenn inovasion, okenn devlopman, okenn ide. Tou se tailor-made. Net vini kom enn marionet, asize, e mo bann koleg ki kone par laswit ki deroule, a. Si ou koz kiksoz seki pa bizin, me li met ou dan masinn lave, rins ou, kouma nanye ditou. Striktir dan enn parti, li tre inportan. Se bann zournalis ki vini fer bann aranzman, se pa sa. Mo poz mwa mem lakestion. Mo'nn vini antouzias pou fer kelke soz. Me kot mo plas? Mo absoliman, kouma dir, enn soulie inn fini servi, pa bizin mwa. Pran ou, met ou laba, pran enn nouvo soulie, met dan ou lipie. Mo desizion pou kit Reform Party, se parski I do not follow blindly. Pa fer mwa follow blindly. Si ou deside si sa dimoun la, sa parti la, sa kelkin la, e sirtou, mo pou mansione Sherry Singh. Mo pa pou swiv sa. Mo prefer resign mintnan ki mo kontigne al dan sa direksion la. Nou pran direksion Lenor aster la, nou pe al zwenn Indauti Gokool, li vev ek li finn travay bien dir pou so lafami. Azordi li ena 65 an ek so metie se elvaz bann vas ek li vann dile vas. Ena 30 an de sela, dan sa lekiri la ti ena zis enn sel vas. Zordi, ena apepre enn vintenn ki ladan, ek sakenn ena zot prop prenom. Sakenn zot nom, sannla apel Gayatri. Wi, kan pou kriye li Gayatri, li konpran. Pa bizin boukou pou konpran lien ki ena ant Indauti Gokul avek so troupo. Aze de 65 an, lavi Indauti finn baskile di zour o landime kan li finn vinn vev a 28 an. Li ti ena so sarz sink zanfan. Mo ena 65 an, mo kontan kontign mo travay. Tan ki mo kapav, mo pou fer li, mwa. Wi. Ek ena kas ladan. Si ou pou konn fer, ou pou konn ramase, ena. Ou pou arive. Selman, ou bizin ena pasians. Pasians ki bizin ena. Mem si so responsabilite mama nepli parey, sa abitant lenor pei la pa finn sanz so bann labitid. Li leve 4 er dimatin pou tir dile ki li livre a bann distribiter larezion. E mo tir enn 40 lit dile toulezour, ek tou bann vas la, 40 lit. Apre mo al kite kot bann dimoun, bann dimoun la vande, bann marsan pran. Kan ret vas, boner dan lakour, boner dan lasante, tou. Wi, ou gagn boukou benediksion. Granmer de 13 peti zanfan, li explike ki se so lamour inkondisionel pou so bann vas ki donn li kouraz pou avanse ek prospere dan lavi. Ti ena enn sinpoziom 3 zour lor armonizasion bann pratik dan bann lekol pou bann zanfan ki bizin bann bezwin spesial. Se enn evennman ki ti organize par Special Education Needs Authority sou lezid Minister Ledikasion. Sa finn reini bann partner dan bann organizasion non-gouvernmantal, piblik ek prive. Se enn kolaborasion ki finn etabli par Universite Wilfrid Laurier dan Kanada. Bann ti lego, bann panie ozie, an pasan bann zouti teknolozik, ledikasion ki destine a bann zanfan a bezwin spesio bizin dabor reponn a bann atant spesifik, tout an favorizan linklizion. Dans le cas des special needs schools, les thérapeutes peuvent insérer leur rapport sur l'application. À la maison, les parents, ils peuvent aussi noter une note de progression de l'enfant dans l'application. Et nous, à l'école, on peut aussi suivre l'évolution de l'enfant. Pandan 3 zour, diferan partener angaze dan sa sekter la finn zwenn ansam pou diskit lor larmonizasion ek promosion enn program pou ki sak individi, kelkeswa so bann limit, kapav progrese. Bann konsiltan etranze pe aport zot kontribision dan sa inisiativ Special Education Needs Authority. Inclusion is when we have the beliefs. Linklizion, se kan nou pe amenn enn volonte ek bann pratik ki vinn akonpagn sak zanfan dan enn klas. Atraver partenaria avek SENA ek MAI, mo responsabilite se promouvwar enn refleksion isi dan Moris. Le SENA a une collaboration maintenant avec le Wilfrid Laurier University. On avait le professeur Sider avec nous qui va travailler sur l'inclusion. Et notre but maintenant, c'est de faire en sorte que à tous les niveaux, pré-primaire, primaire, secondaire et même le tertiaire, on a l'inclusion dans nos institutions. Et là, cet accord va aussi faire la formation des enseignants, la formation de tous les instructeurs qui travaillent dans les special education needs. A louvertir sinpoziom, vis-Premie Minis ek Minis Ledikasion finn soutenir ki bann otorite pe travay pou ki tou zanfan Larepiblik ena akse a enn edikasion de kalite. Nou le ki l'expérience de l'enfant à besoins spéciaux soit une expérience de qualité, du même niveau que l'expérience qu'on donne à tous les autres enfants. E touzour, nou touzour maintenir ki dan nou sistem edikatif, nou bizin asire ki tou nou zanfan gagn lemem sans e tou nou zanfan gagn lesans de reisir. Vandredi, a laklotir, vis-Premie Minis finn anonse ki lepouz Premie Minis, Kobita Jugnauth, pou patronn bann zanfan a bezwin spesio. Sete osi lokazion pou remersie bann dimoun ki finn longman kontribie a sa koz la. Enn kominike inn sorti depi STC pou ena enn nouvo exersis apel dof pou asa bann prodwi petrolie. Seki finn lanse 15 septam dernie inn cancel. STC inn resevwar sink of, me apre bann analiz finn note ki bann pri pli siperyer ki lane dernier. Detay pou sa nouvo exersis la pou disponib lor sit web STC ek Public Procurement Office. Lor plan internasional, azordi 11 novam, Lafrans pe komemor 104em laniverser larmistis de 1918. Sef Deta inn prosed a enn depo zerb devan stati Georges Clemenceau dan Champs-Élysées. Prezidan Emmanuel Macron inn raviv laflam lor tonb Solda Inkoni. Anou get nouvel letan, aswar ek demin, letan pou zoli. Toutfwa, dan lapremidi, pou ena bann devlopman niaz dan nor-wes. Soley pe leve demin 5h23 ek li pe al dormi 18h24. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.